Prynhawn da pawb, gobeithio bod chi'n dda ac yn edrych ymlaen at ein sesiwn ffitrwydd ni heddi. Reit, gadewch i ni twymo lan, felly sefwch yn dal, sgwydden â nôl, y corff yn syth. Da iawn. Felly dyna'r breichau o'n flaenau ni, a dyn ni'n mynd i twist i un ochr ac i'r ochr arall. Reit, be dwi am i chi sicrhau fan hyn yw bod y breichiau yn syth. Iawn bod cadw'r penelyn yn uchel, sa eisiau'r penelyn i syrthio. Cryfhau'r breichiau yna trwy'n twymo lan, cadwch fynd. Trio twistwch reit rownd pa mor bell chi gallu. Da iawn cadw'r corff na'n syth. Penelyn yn uchel, reit, pyls bach, pyls, pyls ac i'r canol. Pyls, pyls ac i'r canol. Neis, cadwch fynd. Ac i'r canol. Un arall i'r ochr yma. Reit, un mwy pob ochr. Pyls, pyls ac i'r canol. Penelyn yn uchel, cofio, pyls, pyls ac i'r canol. Da iawn chi. Siglwch y breichiau yna. Reit, be dyn ni am wneud heddiw? Dyn ni am plygu lawr ar un coes a gwthio'r coes arall tu ôl iddyn ni tra'n codi'r breichiau. Iawn, dyn ni'n mynd i ymestyn allan ac i mewn. Barod i fynd, dyn ni'n mynd i wneud 8 pob ochr. Off a ni. Lawr a lan. Lawr a lan. Nawr, cofiwch chi nawr, mynd ar tempo chi eich hun, sdim angen cadw lan dy fi, a cer lawr pa mor bell a chi gallu. Os nad allech chi mynd lawr yn bell, does dim ot o gwbl. 6, fi'n credu, falle fi wedi colli cyfri rhywle. 7, un ar ôl ar ochr yma, codi lan yn syth, cofio. Ac 8, da iawn. Reit, nawn ni wneud yr ochr arall. Barod, 3, 2, 1. Sori, coes anghywir. So ni eisiau wneud yr un coes, yn ni? Ni eisiau gweithio'r 2 coes, cadw fynd. Da iawn. O, be dyn ni eisiau fan hyn yw i gweld llinell syth o'r bysedd reit lawr i'r traed. Da iawn. Lawr â ni. 4, dyn ni'n teimlo'r coes yn dyn ni. 5, cadw fynd. 6, mae'n dechrau brifo nawr yn dywi ar y coes na. 7, un ar ôl. Ag 8, a lan â ni. Siglwch y coes yna. Da iawn chi. Reit. Gyfeilwch yn eich pwysau, neu'ch tins, neu'ch boteli ddŵr. A gallech chi wneud yr peth nesaf dyn ni'n mynd i wneud, naill ai'n eistedd, neu yn sefyll, mae fe lan i chi. Dwi'n mynd i sefyll i wneud e. Be dyn ni am wneud, dwi am i chi paffio mas i'r flaen, a wedyn dyn ni'n mynd i gwthio i'r awyr am 4 hefyd. Iawn, mas off a ni, dyma ni'n mynd. 1, 2, 3, 4, lan i'r awyr. 1, 2, 3, 4, cadwch fynd. 1, 2, 3, 4, lan eto. 1, 2, 3, 4. Nawr cadw'r corff na'n sownd. 1, 2, 3, 4, lan eto. 1, 2, 3, 4. Dwi'n gwybod mae'n dechrau brifo nawr yn dywi. 2, 3, 4. Unwaith eto lan i'r nenfwd. A 1 rep arall. Come on, dyn ni gallu wneud e. A tro ola lan, 1, 2, 3, 4. Reit, lawr â nhw'r pwysau ac ysteddwch lawr ar y gadair. Reit be dwi am i chi wneud nawr, jyst peth bach i orffen. Dwi am i chi codi'r pen-glin a twist y corff, iawn? Felly pwyswch nhw'r tipyn bach, jyst fel bod bach o bwysau ar y bol na. Barod dyn ni am wneud 10, felly twist dyn ni wneud. 1, 2, cadwch fynd. 3, rhw'r dwylo ar ochr y pen. A twist pa mor bell chi gallu. 5, cadwch fynd, teimlo'r tensiwn ar y bol na. 6, nawr sicrhewch bod y cefn yn cadw'n syth, so ni eisiau'r cefn i plygu o gwbl. 8, da iawn, bron yna. 9, un ar ôl. 10. Da iawn chi, dyn ni wedi gwneud lot unwaith eto. Gobeithio ydych chi wedi mwynhau, a na i weld chi tro nesaf. Hwyl!